Gospodine moj Bože, neba i zemlje, u ovo sveto jutro dolazim pred Tebe s vjerom i zahvalnošću. Hvala Ti što si me probudio, što si me sačuvao kroz noć i doveo novi dan. Oče, predajem Ti svoje planove, svoje brige, svoje financije i svoje srce. Ti si Bog obilja, Bog koji daje više nego što tražimo. Ti otvaraš vrata koja nitko ne može zatvoriti. Molim Te da danas bude dan iznenadnog blagoslova. Dotakni moju situaciju i pošalji pomoć s neba. Ukloni svaki dug, strah, nedostatak i siromaštvo. Otvori nebo nad mojim životom. Daj mi mudrost za dobre odluke, hrabrost za izazove i snagu da radim s radošću i vjerom. Proglasi blagoslov nad mojim poslom, nad mojim rukama, nad mojim domom. Neka svaki moj korak danas bude vođen Tvojim duhom. Daj mi božanske prilike, neočekivane prihode i sigurnost o Tvojoj providnosti. Vjerujem da si Ti moj izvor. Ti si moj Bog koji me nikada ne ostavlja. U Tvoje ruke stavljam ovaj dan i s nadom idem naprijed. U ime Isusa Krista. Amen.